Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için iki harika oyuncumuz Serkan Çayoğlu ve Özge çiftinden en güzel ve en özel fotolarını sizler için hazırladık. Özge ve Serkan Çayoğlu çifti Kiraz Mevsimi dizisinde Ayaz ve Özge karakterlerini yanıt vermişler. Herkes gibi biz de onları birbirine yakıştırıyoruz ve sizler için onların en güzel ve en özel karelerini